Ơ ană tring drơng, mơ̆ng 1110 thŭn pơjing rai mơ̆ng ngă ba đĭ. Dôm ană čư̆ čan pơ tring Kon Tum, dŏ wai wer, lu tơnha sô kơ pơak, lơm la anŭn hmâo ia năng. Tơ mơ̆ng ki, krư̆ ană čư̆ čan, leng hmâo hơet jat, ha tŏ ia năng. Ia năng, djơ̆ gah dôm ană čư̆ čan pơ tơkeng Tây Nguyên hiăp pơtŭm, ană čư̆ čan pơ tring Kon Tum ră pha, ngă ƀuh brơi tơhnal pơak, ba hơtŭm, mơ̆ng tơlơi hơdip, ƀăng jai kơčeng, tơhnal juăt jang, ba dôm ană čư̆ čan. Plơi Kon Tum Kơpơ̆ng, tơkeng Thống Nhất Kơphô Kon Tum. Mă sa lơm dôm plơi ană čư̆ čan, la kơphô, dŏ ană iĕt ia năng. Đơ̆ng 70 čan tô, kơ sŏ sang anŏ la ană plơi, leng hmâo ia rơlŭk. Mơ̆ng anŭn lŏ leng, ană plơi dŏ ană iĕt ia năng. Mơ̆ng guah, să Klăm Măt, duh plah hlô mơnuih, nao truh pơ ia năng. Lŏ leng ană plơi lăp, nao iĕt ia năng, gui iĕt duh juăt, mơ̆ng ia năng tŏ mơ̆ng rơneh rai. Yua hmâo ia năng, lŏ khul ayŏng adơi, dêh ai la ană plơi, truh ui ai, hiam tơnuh. Bưp nao rai, čăp mơ̆ng guah, krah rai, să Măt, anŭn yơh, ia năng, duh hăng tơhnal ngă sŏ, brơi ană plơi. Ia năng, ba hơtŭm mơ̆ng tơlơi hơdip ană čư̆ čan, 100 thŭn anai ƀơi, ba hloh lŏ kơčăl, lŏ plơi ană čư̆ čan pơ đang tring, leng dŏ thâo wai wer, ia năng, truh hrơi anai. Cái giọt nước này như là từ tôi hồi nhỏ. Ia năng anai, tŏ mơ̆ng ơi plah dŏ anai, sang hmâo ia năng anai ƀơi. Ia năng anai dŏ hmâo truh ơi 74 thŭn, dŏ thâo nao iĕt, đơ̆ng sang sang hmâo ia rơlŭk. Hlâo kơ, dôm ană čư̆ čan hmâo pơjing rai ană plơi, dôm tha plơi, tơkai yua rơi, đang dôm tơnah pơang, djŏp, tơkal jat, dŏ thâo hmâo hlâo ia. Tŏ mơ̆ng tha kơ, anai hmâo ia hơjă, dŏ thâo hmâo ia tơmuh, mơ̆ng čư̆, klang ba laĭ pơ ană plơi. Năng laĭ, ia năng djơ̆ gah ană čư̆ čan, duh tơkal hơdrăk. Plah hlâo kơ tih đĕ loi, mơ̆ng plơi sa răng duh pơmĭn năng thơ. Yua sô đang anih hmâo ia, anih klah hơpŏ ƀu hmâo ia. Duh ƀu thâo, pơjing ră ană plơi dŏ. Ia năng tơkal hơdrăk, pơjing mơ̆ng ia plông. Ia plông, anai boh ană hnăn. Ia năng, anai să bă ƀơ̆ng huă. Duh thơ, thâo boh hloi, gŭ ană hnăn. Djơ̆ gah ană čư̆ čan, dŏ hơdip pơ đang tring Kon Tum. Mơ̆ng gah ia plông, ia năng. Duh tơhnal ngă hơtŭm, mơ̆ng ană mơnuih, la ană plơi. Čăp bah kơm tŭm, anih anai ană tring bưp nao rai, čăp ană iĕt ia, ui ai, boh ană hnăn. Duh thâo bră djơ̆ nao. Ia năng tơhnal sa djơ̆, tŏ mơ̆ng kơ. Là cổ truyền gọi là để lại là một giọt nước là một cái vấn đề có thể nó là một cái sự sống còn. Tui thơ plah kơ dŏ bră laĭ, ia năng duh hăng tơhnal, hmâo dŏ hơdip, anŭn yơh grŏ thŭn. Gua ơi tơga ngă thâo anŭn, soi brơi yang ia. Hmâo kăn mơnŭ, mơ̆ng teh hơgơr. Hmâo phŭn tha plơi biă loi, mơ̆ng ană plơi. Anai nao hơkăt măt, brơi ia năng. Laĭ pơ sang rŏng, duh dŏ thâo teh hơgơr. Teh hơgơr iâu anai, găl ha hrơi. Truh 4 jơ krah, gah mơguah, mă hmâo pơdơi. Trong thời gian một ngày đến là khoảng 4 giờ rưỡi sáng ngày hôm sau thì mới là cắt trống. Tih bră djơ̆ nao, dôm plơi ană čư̆ čan pơ Tây Nguyên. Grŏ mơnuih, leng ngih. Nao hă anih, ngă bră djŏp, hmâo sang rŏng. Hă anih ƀu thâo. Laĭ ƀu hmâo lơm tơlơi hơdip, pơ ană tring pơ Tây Nguyên. Lơm lŏ anŭn, hmâo bră djơ̆ nao, kơ ƀai teh ček, hă tơhnal hmâo bah tŭm, lơm tơlơi hơdip, ană tring.